sikwamukela ohlelweni lethu olumlando kakhuluma sikhona esikaBhoqo Well Studio lapho khona sikusuke thulela abaculi bakhe abahlabasosini labanohlonze namhlanje sikuphathele insizwa ngithwasa legcokamo uzoyikhumbula ke lensizwa ebikutrenda nje ku-WhatsApp yokulinda ku-Instagram ifaka i-under yayo namhlanje kuyiphethe i-under futhi konakele kakhulu insizwa ke engezwe le exhaphazayo edelelayo ithwasa legcokama ke leli mfowethu uyayibona lensizwa futhi izokuchazela abantu ukuthi masikhuluma ngethwasa legcokama so sikhuluma ngobani ake sikubingelele insizwa ke ichazele umuntu ongakwazi njengamanje ukuthi masikhuluma ngethwasa legcokama so sikhuluma ngobani. Mina ngikuhle emhlonishwa ngakho namkhulu umengameli ashalenze phansi kanva isigodini sasemthandayo ngaphinde wakhulele ngogwini nje mina lo akekho ngalazi umfowethu siyakubona ukuthi ufikile njengamanje kumasikani ugalelekile awuzwile ngempela mfowethu umfula mfowethu omukisa yonke into ongayicabanga mfowethu ongizwe umchulu bengayifakaza leyo ndaba onavigeta bengayifakaza leyo ndaba mfowethu ubonakala utala pizza izomfwa umgani umanxeba mfowethu ungizwe mfwa umchulu insizwa naye etalabhayo kodwa wafika wayiqhwaqa mfowethu wayishaya kwenze njani lapho kwenzakalani umtalabhu noma yini kwenzakalani mfowethu nje ungizwa ngimesaba ngakhona ngongizwe kuya ngumfazi into eneyifaka njengayisabi sidalo yabona nje kumanje after nje 2 weeks or 3 weeks ngizolungisa isitoro ngomthengela amaphenti lade ngithengela ngoba ungizwe umfazi awukwazi ukukhuluma ngakho indoda 2 ineyifaka ayikho into eneyifaka awuyibona wena uyifaka maye masipho kunentsizwa esiyibona futhi unavigate siyamazi ukuthi insizwa ngempela engasabi futhi naye enokwatala amashinga mfowethu kodwa ubonakala futhi utala navigate nje kuba lula mfowethu lokutsizwa umgaka nobuqhawungana nokungesabi mfowethu ungamnalo uvalo ukuthathaphi mfowethu okanavigate kuyamangaza ukuthi mina kuthi isinqumo sokuthi acule maskanda ngazo wasithathayo ngoba ukwazi ukuthi uyinqanqa njengonavigate uphinde ucule maskanda uphinde futhi 2 uzobhinga ayikho nengoma osiphathelene futhi uyinqanqa ezomosha umculo yabona inqanqa ihlala emfuleni iyeke lento yayo uhamba inqanqa maskanda umoshakele nje yizo lezi inqanqa ezifana nonavigate so navigate athathe ngimbeke endaweni yakhe loyo ayikho ngizokhuluma nalo mfana lo mfowethu kwabonakala uhamba ngesudi yesele mfowethu sikubona zonke insizwa mfowethu utrenda mfowethu kuthiwa ichwasa legcokama mfowethu kuthiwa insizwa mfowethu kuthiwa uyigeza mfowethu sakubona njengamaye mfowethu uqibila uzwile mfowethu konakele kakhulu mfowethu iyiphi insizwa mfowethu ongathi ikuthathe yakufaka maskandi mfowethu siyazi ukuthi igcokama insizwa italabhayo ongenandaba futhi nayo othi ibulala umculo yini mfowethu uthi igcomeshela ibulala umculo kwamaskandi athi ngiyichazele igcokama elihle igcokama akaze ngikhulume ngegcokama ukuthi mina ngibulala umculo ngithe mina umthandeni obulala umculo yini le interview umthandeni akusuyena umthandeni wamanqele ocula kuphela umthandeni kunomthandeni nje ongaculi uyabona so abantu abaye bahluza umqondo ngaleyo lokhunja lokuthi kungenzeka ukuthi ngikhuluma ngomthandeni njalo ngikhuluma ngomthandeni wamanqele oculayo igcokama njengoba nje nawe msasazi engabe umsakazi anginazi phela nina nibaningi ukuthi nibiza ngani mina nginazi kodwa nje mfethu akuchazele la ukuthi umthandeni wamanqele ngenza ukuthi angikhulumi ngayo ngenza futhi ngikhuluma ngayo so lento ihlukahlukene ikabili kathathu abantu abayebelinda ingoma beze ukuthi mina ngithini engomeni ila bazoneliseka khona mfowethu awuncengi mfowethu awuncethezi mfowethu awuhleki mfowethu awunendaba mfowethu siyakubona ukuthi awuzwile uyachweza mfowethu uyadelela uyeyisa mfowethu ufikile ziningi insizwa efike ngokweyisa mfowethu siyamazi ufika kuphosa kwanyathi ukushishilize ufike ngela kanje mfowethu ungena ngesibanga awunendaba mfowethu ungena insizweni mfowethu singathi abantu abalindeleni kuwe yini abangayilindele ukuthwasela legcokama abantu abalindele ingoma enkulu ngoba ingoma ngiyiphethe yabona mina ngiphethe ingoma ethi angimfuni ungiki inkinga le ngoma bafana bami ngithonyiwe inkinga ingoma angimfuni ngimile awumfuni ukwazi mahla awumfuni ukika ngamahlalela awumfuni uqipha manje egeleke mfowethu yini mfowethu ungalifuni irasta yini ungayifuni insizwa banyanyaka abantu abafishane mina ungangaka awungitshela wena ungangaka kodwa sicela ukubule ungangaka sicela ukubule bloga ngekho kubangaka kodwa ngaba ngaka mfowethu ngani lungile yashapa hlukana